Wow, siempre quise conducir uno de esos. El silbato de los trenes es un elemento de seguridad que, aparte de prevenir accidentes, también se emplea como sistema de comunicación entre el personal ferroviario. Actualmente no se utiliza tanto como antes, afortunadamente para quienes viven en las proximidades de las vías férreas. Antiguamente, el uso del silbato era imprescindible para frenar el tren. Hasta hace pocas décadas no existían los mecanismos que permitían frenarlo desde la locomotora, por lo que cada vagón o coche iba servido por una persona a la que se le atribuía el nombre de mozo de tren o guardafrenos. Estos, a las órdenes del maquinista, accionaban o aflojaban los frenos, dependiendo de los toques de silbato que diera el maquinista.